kyaw hkam kaja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC muna gyit hkai magam dap kaw nna, KBC nsen muna online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya aten kaw na, 2019 ning, Jun shata 29 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai shi, Daw Shi Kadaw Ja Baw kaw nna, hti shana tang madun mat wa na re. KBC ECCD bawngban hpawng shiga. KBC Hkristan Hpaji Magam Dap a komiti langai rai nga ai, KBC ECCD komiti, ma 8 hte seng ai bawngban hpawng hpe, 2019 ning, Jun shata 26 hte 27 ya shani, Lawu ga ginwang rung Ka-ang Majoi hta galaw lai wa sai. Ndai bawngban hpawng hta ECCD tara upade lam, dai ni byin nga ai Myen mung kata na ECCD jawng ni a masa lam hpe, Dr. Saw Gabriel kaw nna sang lang dan lai wa sai. Bawngban hpawng hta KBC ginjaw magam gun ni, ginwang 16 kaw nna amu madu Hkristan Hpaji Dap hpawn hte ECCD lit hkam ni yawng marai 107 tup shang lawm let, KBC ECCD komiti a bungli masing ni hpe angwi apyaw bawngban la lu sai lam shiga na lu ga ai. Saban 21 KBC sasana mali ning masing bawngban hpawng shiga. KBC amu madu woi awn ai hte, Saban 21 KBC sasana masing, 2019 kaw na, 2023 du hkra, mali ning masing bawngban hpawng hpe, 2019 ning, Jun shata 28, 29 ya laman, Lawu ga ginwang rung, Ka-ang Majoi gawk nu hta galaw lai wa sai lam chye lu ai. Sasana masing bawngban hpawng a yaw shada ai lam gaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, hpung shawa zup hpawng hta lawm nga ai, ginwang ni, buga hpung ni hte hpung masha ni yawng, Yesu Hkristu a magam bungli chyawm galaw lu hkra, myit mang hkrum let kahkying gumdin ai lam lu la na matu, maigan mungdan ni hta KBC a makam hkringhtawng hte maren, nawku hpung gawde wa nna, KBC ginjaw hte matut mahkai wa ai ni hpe hkap la lu na matu, Hkristu a mungdan grau majan jet wa lu hkra, hkye hkrang la ai kabu gara shiga hpe shachyam shabra na matu, hpung masha shagu sape majing tai let, hkum dingnum bawng ring wa lu na matu, mungdan kata mungdan shinggan na makam bung ai kaga Hkristan hpung ni hte shada matut mahkai kanawn mazum na matu, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung shingwang kata na ginwang ni hte buga hpung ni hta bungli masa hku n hkan shanut ai sha, ra wa ai hta hkan nna hpaji jaw shading sharai karum shingtau la lu na matu, chyoi pra ai Chyum laika hta hkri dun tawn ai Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a makam masham hkringhtawng hpe hkan sa mazing makawp maga nga lu na matu, buga hpung hpe madung dat ai hpung woi ladat hte nawku hpung ni galu kaba wa hkra lam madun zinglum lu na matu, hpung masha shagu htam shi alu sak jaw chye nhtawm, ap nawng daw jau let, ninghtoi hkum ni tai wa lu na matu, Karai Kasang hpan da ai grup yin shingra hte shinggyim wuhpawng hpe tsawra makawp maga daw jau chye na matu, Karai Kasang jaw ap da ai sut rai, amyu ga, laili laika, htunghking ningli ni hte kaga hpan da mada yawng hpe manu shadan jai lang hkang zing nga na matu, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, shangwang kata na buga hpung shagu hta wenyi su hprang ai nawku daw jau lam byin tai wa na matu, bawngban hpawng hta KBC ginjaw magam gun ni, ginwang 17 na amu madu hte Hkristan Hpaji Dap hpawn ni yawng marai 56 tup shang lawm ai hte angwi apyaw bawngban la lu sai lam shiga na lu ga ai. Mangmaw ginwang kasa magam dap shiga. Mangmaw ginwang kasa magam dap kaw nna shaning shagu woi awn galaw nga ai 73 sasana sharin hpawng hpe 2019 Jun shata 25 kaw nna 29 ya laman ninghtan hpung latsa ninghpring masat gawk nu hta galaw nga ai lam Rev. Tangbau Yawhan kasa dap hpawn kaw nna na chye lu ga ai. Sa du sharin hkam la ai 73 sasana sa na sara sara num ni yawng 52 re lam, sharin sara sara num ni gaw Rev. Jangma Naw Din 73 sasana byin pru wa ai lam, Rev. Nang Zing Du Ja KBC makam hkringhtawng, sara num Lai Maw Kai hte Rev. Tangbau Yawhan ni kaw nna sharin ya sai lam shiga na lu ga ai. Samung ginwang Hkristan Hpaji Magam Dap shiga. Samung ginwang Hkristan Hpaji Magam Dap kaw nna woi awn let, Hkristan dinghku sharin hpawng hpe 2019 ning Jun shata 25 kaw nna 28 ya laman Sagaza kaji kawa gawk nu hta, ginwang kata na hpung up ni, sara sara num ni hte hpung kanu kawa ni yawng marai 70 jan sa du sharin hkam la lu sai. Sharin sara ni gaw Rev. Saw Shwe Yi So, Rev. Tang Bau Yawsep, Sara Num Tang Bau Seng Nwe ni rai nna, mahkawn sharin ai lam hpe Sara Num Seng Hkawn hte Sara Zau Doi Awng ni woi awn sharin ya ai hte galaw la lu sai lam shiga na lu ga ai. Lawu ga ginwang shiga. Lawu ga ginwang Kasa magam dap kaw nna woi awn galaw nga ai, 6 lang na nhtoi 40 ya sasana ladat sharin hpawng lamang hpe, Jun shata 20 ya kaw nna Julai 30 ya laman, Lawu ga ginwang rung wang hta galaw nga ai lam chye lu ai. Ndai sharin hpawng hta sharin ya ai sharin ginhpan ni gaw, Praise and Worship, hkalup makam hte KBC hkringhtawng, sasana ladat, lusha gam akyu hpyi ai lam, kasa Pawlu a sasana hkrun lam, Child Mission, Chyum laika sharin ai lam hte sharin ginhpan law law ni hpe, sharin sara n-gun hpring hpring hte sharin ya nga ai lam, sa du sharin hkam la ai ni yawng marai 39 tup re lam shiga na lu ga ai. Kuthkai ginwang shiga. Kuthkai ginwang Bawngring magam dap kaw na woi awn ai hte, 2019 ning Jun shata 24 kaw na 26 ya laman hkrit tsang hpa rai nga ai, bawm hte seng ai sadi ra ai lam ningmu jahpaw, TOD wungat hpe, Kaka za buga Bawngring sun hta galaw la lu sai lam chye lu ai. Ndai sharin hpawng wungat hta sharin sara ni hku nna, Sara Num Nam Mui Lai, Sara Num Daw E E Zaw ni kaw nna, wa du sharin ya sai lam, Rev. Labya Seng Lung, Kaka za karum kahtau hte Bawngring hpaw awn kaw nna chye lu ai. Sharin hpawng galaw ai yaw shada lam gaw, Kuthkai ginwang kata buga ni hta hpyen majan byin ai law law rai nga majaw, majan byin ai ginra ni hta hkrit tsang hpa bawm ni lup da ai, hkam da ai lam, grai n kapaw ai machyu pala dingsa ni law law nga ai. Dai zawn re ai shara ni hta mare masha ni n chye n dum ai majaw, sa hkrup nna asak si sum, daw hten ai lam law law hkrum lai wa sai lam, dai re majaw, ning re majan byin lai ga sai shara, hpyen dap jum ga ai shara ni de, sa yang sadi sahka hte hkrit tsang shara re ngu, chye na hkawng hkrang lu na matu, ningmu jahpaw sharin ya ai re lam. Ndai sharin hpawng hta hkyak hkyak majan nhpan law malawng byin nga ai buga hpung ni rai nga ai, Mungji Zupra buga hpung, Nahkyem buga hpung, Bangnoi buga hpung, Betlehem buga hpung ni hta sharin sara bai wa galaw lu na matu, marai 25 sa du sharin hkam la lu sai lam chye lu ai. Matut nna buga hpung, mare kahtawng ni de ningmu jahpaw mat wa na re lam shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen mu na online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw la nga ai Wunpawng masha yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.